Tchidi ex-wife mock her ex-husband over divorce rumors with his new wife, Noella. Nollywood actress Rita Edochie rain curses on people calling her out over Ada Jesus matter. Singer Kaffy explain why people mourn DMX more than a Nollywood legend. Wahala o, Nollywood actress Nkechi Blessing call out fake skincare vendors deceiving people on IG. Hello, my correct correct people dem, and welcome back to my channel. If you dey new, welcome. If you dey old, you're super welcome. If you never subscribe, wetin dey happen, wetin dey shele, wetin dey pa, abeg just knock that subscribe button. You know me, subscribe to this channel, ring that bell, so that anytime I upload video, you will be the first to get notification. All right, so my correct correct people dem, so una no mind me, na every day I dey change location. Why e be like that? Be say na anywhere wey noise no dey, na I dey position myself. But make una no worry, very soon I go get my signature studio, but not so soon. So anytime wey noise no dey, this is my preferable location. But when noise dey, I fit just fix myself anywhere. At all, at all, na e go everly bad pass. All right, my correct correct people dem, I get tori for una. The first story wey I get for una na about Tchidi ex-wife. No be small thing o, my correct correct people dem. So she come dey jollificate like Tchidi and im wife, dem no dey again. So see wetin she write. All right, so Tchidi ex-wife wey dey call am say Sophia come write say, wetin dey happen to one love made in heaven? She come still write for down say, just asking for a friend who is not on Instagram. E choke. So now people come dey talk say, ah, Baba God don dey fight her battle, gbogbo tigbo. People come dey like, ah, shebi Tchidi, dem say their match dey made in heaven, gbogbo tigbo. So why she come dey jollificate? Because of say news come come out say Noella and her husband Tchidi, dem don follow each other. So she come feel like say, okay, maybe marriage no dey again. Maybe dem bin don get issue, but at all, at all, na im bad pass. Dem no go everly wan talk na. So after that one come shele, na im Tchidi and im wife Noella, dem come do video together for inside room and stuff. Then dem just dey jollificate like nothing dey happen. People wey dey rejoice say our marriage don crack, sure. People wey dey rejoice say our marriage don crash, yo. Ah, make una finally go rest. Our marriage today gidigba. Why you act like you're proving a point? I'm not proving any point. I'm just expressing. You know. I'm just gonna go back to the office and continue what I was doing. Oh, God. So I'm gonna be following you on Instagram. All right, so my correct correct people dem, my next story wey I wan share with una today na about all this skincare, skincare, skincare matter. People just dey bother theirself. Fake life is too expensive and it's too stressful. I don't know why many people no wan know this level. Say fake life dey stressful. Now dem don call out many, many, many skincare vendors. Many of them. Many of them, dem don call them out. Dem say, ah, because, okay, how this thing take shele? E get one particular skincare vendor, Susan, wey go do live video with Ruth Kadiri. Na im people come dey talk say, ah, Susan, why your color come dey like this? Why you come dey get spot for face? Why you come get all this thing? When dem go dey do, dem say, ah, skin like milk, this one, this one. Use all manner of filter. Make I tell una one thing. As I start to video myself, I make up my mind say I go use normal camera. I no dey use any filter. I no dey use any beauty camera. I dey use my normal, normal camera wey no dey enhance anything, like normal camera. So that if you see me here today, tomorrow you see me for road, you go know say na me. You no go say, ah, this girl. I no dey for that one. If I snap my photo wey I feel say I wan enhance am, I go enhance am. Even video some, if I wan enhance, I go enhance. But this one wey be say na everyday something wey I dey come sit down tell tori, make I go dey stress myself, dey use beauty camera, dey bring picture of another person, one white oyibo wey be say no be me. No, I better bring myself. Even makeup sef, I say, ah, I no sabi makeup o. So na anybody wey come with bag of expectation, make people begin dey offload the bag of expectation before you reach where I dey. All right, my correct correct people dem, na the way they call them out you. All right, the first person here say, "Ruth darling, you are indeed representing love your darling." The second person here say, "With this video, you have lost credibility." The third person say, "But her skin is different right now." The last person here say, "I can see spots and blemishes on your face." For this other side, this person say, "Your skin is not great." Okay, first person here say, "Gist lover don land o," come laugh two times. The second person say, "Your skin isn't like milk o, like the video you do post." Another person say, come say, "Melanin glow." Or even three three fair pass her. But black is beautiful. Wetin be all this fair, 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 fair thing? Ha, ah, wow. The thing don shele like say the Nollywood actress Nkechi Blessing follow shook mouth for the mattress. Come dey talk, dey talk, dey talk, dey para. Selling rubbish to people, damaging their skin. Even you yourself that is selling it, your skin is nothing to write home about. You are cashing out heavy because they say na bleaching cream, na there be the highest ritual. Karma will, what is karma? God go punish all of una. Una know una sef, una plenty for that Instagram, most especially some so-called celebrities that are into bleaching cream now because of making money. They go about damaging people's skin. They did not go to any school. They did not go to learn it. They did not even know what it entails to mix cream. They just collect from people who are selling in wholesale. Then they repackage it into their nonsense name. Continue. Ogunlaka yóò ṣe ọmọlẹ̀ lápá gbogbo yín. Àrà lásán pa yín. Ó kún o. Na him Gist Lover come carry the news. Una know say Gist Lover dey always call her celebrities. E don even dey call her Nkechi Blessing many times. So she and Gist Lover, dem no dey pass the same road. So na him Gist Lover come carry the talk. Nkechi Blessing bin no call name, but Gist Lover say come dey call names, dey call names, dey call names. They even bring out pictures. See some of the pictures here. They call names. Na him Nkechi Blessing say, "I no send you." See wetin Nkechi Blessing come write. Ha! "Why did you have to help me mention names? If wahala start, abeg use your head carry am. I come in perfect peace. Who the cap fit, let them wear it. 'Cause last last, I still fit dey the same table. Allow me catch my cruise in peace. I no send you message." Ah, na wow, these people, una no go finish person. Ha, una dey worry o. Una dey worry. Still on Ada Jesus matter, you know, the way Nollywood actress Rita Edochie take talk to Ada Jesus, you know, many people no expect am. Being a mother, being a public figure, many people no expect am. Even me myself, I no expect am. All the curses. In fact, that video wey me I even post, you know, complete. The video was about 17 minutes. So I say, ah, if I come carry video of 17 minutes put, wetin me I wan shook mouth put inside? So that time na him bad pass, una know say I be omini no west. I go wan put, you know, mouth, at least say one or two things. I no just fit just leave video like that put. Moreover, it's not allowed like that. So I come cut cut the video. Things wey they talk, even the video wey I even see online, some places like that person muted it so that maybe if you post am for Instagram, me Instagram account no get problem, because some of the words wey they use na words wey you no suppose use for human being, for them to mute am. And then we still hear wetin we hear. So people come dey talk, una know now wetin dey happen for the country now. If any celebrity wey shit for church, they go help am pack the shit, carry am go in comment section for social media, go bombard am there for am. So na so they come dey talk. Some say you have lost a fan. Many people talk many things. I no know the kind heart wey some people get, wey be say even if person offend you, you don see say the person dey kpai dey go, you still get heart. You say you go kpai, you go even reach to your generations. Haba mana. Say native doctor forgive, but person wey call himself Christian no forgive. So na the woman come still begin dey talk, because people come dey criticize her, na him she come write this thing. Ma read am for una. She come dey lay curses o on people wey dey call her out. She come say, "If what stroke havoc Ada Jesus did to me and my entire family is okay, cool with you, may it happen to each and every one of you that saw the truth and decided to wag tongue on my page. If I didn't forgive Ada, you will be talking. So let it befall you and your entire generation in Jesus' name. Amen. Hi, this woman. Dem go dey give you good, good part. Person go dey think say e be soft person. All right, see wetin people come dey talk. This one say, "That means you were forced to forgive her. You didn't come from your mind. Thank God you are not him." Nonsense. This other person come say, "Your forgiveness is nothing. Keep it. You are not God." The third person come say, "To Nigeria, a place where native doctors are Christ-like more than the so-called Christians." The fourth person come say, "That Jesus will be healed and you will be shamed." All right, so my correct, correct people dem, una know say our superstar DMX don kpai and the news don dey shele these days for social media. No be small thing o, certainly im fans go pay their condolence, sing some of his songs, jollificate, dance, all those kind levels. Our own Nigerian celebrities, dem follow, you know, say na wow, dem follow wish am rest in peace and all those kind levels. Na im musician, abi musician and producer wey dey call am say Samklef, come dey call Nigerian celebrities. He say, oh, that our own celebrity here die. Una know say one of our Nollywood wey dem dey call am say Iwuoha bin don follow kpai. So na im come dey say that one, him now, people no too carry am for head like the way dem dey carry foreign celebrities own. Na im dancer wey dem dey call am say Cafe come tell am say that the way wey DMX don impact her life no be the same way wey that man impact her life. So na the level be that, even though she no dey happy say the man. Una see wetin I dey face ba? Why sometimes I no dey like to sit down here record. All right, so na im she come say the man never impact her life the way wey DMX don impact her life. So make I read the write up, both her own and Samklef own for una. So na im Samklef say, "Sad, I heard he also kpai yesterday, but no be Yankee celebrity, so I understand. RIP to a Nollywood legend." Na im dancer Cafe come say, "Just because people posted about DMX doesn't mean it's fake love. Even a lot of people here saying don't mind them, celebrities, etc. DMX was part of their childhood. I am not happy we lost a legend, but truth is, he didn't impact me the same way as DMX did, and that's not my fault. We were born to consume more of the West than the motherland. Instead of pointing fingers, let's raise motherland together. We all would kpai one day, and trust me, not everyone would feel the same way when I am gone too. Some will just discover me. A lot may mourn me, but not all definitely love me. Don't know. RIP, legend." All right, so my correct, correct people dem, una thank you so. Dog, dem send you. All right, my correct, correct people dem, una thank you so much for watching. Una stay beautiful, una bye.